Kardom kadokave aphanta, pini video neli nangtumphan nangvanpi mate nangpachini ke, neli ladak kebipon ang lake train ali. Pinso kamatha lapen arloso kamatha kacheprek do. Penang atum ningjelo arloso kamatha lapen pinso kamatha kacheprek do pu. Lasi train ali pensi kepangbarlo. Pinso atum kamatha ke sonnivet pusi kamatha. Lasi la train ali ta hongnivetlo. Lapen arloso atum kamatha ke akrong ongpik do. Lasi la train ali ta ongret ongret lasi. Laso alam aputhak neli seme detail si chinine he, seme la Facebook mate la social media alongsi isi labangso photo longlong amatsi neli video selamdetlo. Mane hadak ketok abang ke male brain lapen female brain pu. Karbi pen pulote pinso kamatha lapen arloso kamatha pu le. Lasi neli seme Karbi pensi ako nangtumphan video nangvanpithulo. Lasi komatne akorte ingjir atum alongsi laso alam aputhak kapakengji mane unclear elang. La lason, laphan lason, laphan lason pu komatne jongsi nangthan thekdang dolang pulote comment box along nangpachini-ik tha. Athe lake kadokave seme chinipo, pinso atum seme kamatha ko-an krong doma, ko-an akrong doma lake pinso atum chinipo, lapen arloso ta ko-an akrong kamatha ma chinipo. Lasi pinso non arloso non nangtum kachini pete, nangtum comment along nangpi-iknon, neli mane lapu langpo anparke chiton ma chitonte ma. Lasi ahok ma ahokhe ma, pinso atum kamatha krongnivet ma mate arloso atum kamatha, mane arloso atum kamatha lason la train ali ason ongret ongret ma. Laso alam aputhak mane nangpa-clear tha, pini di an buji-un-e la, mane pinso atum kopisi krongni matha chalo, krongnivetlo ma pinso atum kamatha. Pinso atum ta kamatha ason ongpik lapen akrong ongpik. Seme ladak ketok abang ke, kebipon abang ke krongnivet. Train ali krongnivet. Lasi nangtum labangso video an share tha.